Poštovani gledaoci, ovo je prva emisija drugog serijala Žene preduzetnice. U ovoj emisiji čućemo inspirativnu priču žene preduzetnice koja stvara unikatne stvari, koja dizajnira i redizajnira, ali je podjednako uspešna i na polju pisane reči. Mnogi za nju kažu da ona zapravo stvara magiju. Mislim da je dovoljno reći Dragana Soro, Atelje Vinsent. Dragana, hvala ti puno na prilici da sa našim gledaocima podeliš i ti tvoju inspirativnu priču o privatnom preduzetništvu. Hvala vam što ste došli i drago mi je što ćete da se upoznate i sa mojim radom i što ćemo da razmenimo sad neke priče. Evo, na samom početku da nam kažeš kako je sve to počelo i gde se zapravo, da kažemo, začela ta ideja da ti stvaraš nešto unikatno, nešto posebno, nešto nesvakidašnje što danas možemo vrlo retko da srećemo. Sam start je možda počeo od toga što sam štamparsko dete. Sa 3 godine me mama uvela u dnevnik i tu sam se totalno zaljubila u svaki način izražavanja. Sad, dok sam ja odrastala u dnevniku i posle i praksu završila tamo i radila i po štamparijama po Novom Sadu, imala sam prostora da se izražavam. Mama mi je, na primjer, završila reprodukciju, tu uklapaš tekst i slike. Ja sam završila montažu, tu uklapaš stranice na tabak, ali sam se posle prekvalifikovala za knjigovesca i ti sad tu već radiš i sa papirom, i sa kožom, i sa drvetom, i apsolutno sa svim materijalima na kojima može da se štampa. I kad smo se preselili za Bačku Palanku, ovde nije bila štamparija tog tipa ili čak da kažem tog gabarita koje su postojale po Novom Sadu, a i u tih par godina se dešava to da štampani mediji biva nadmašen digitalnim medijima, tako da je sve manje štampala su i novine i časopisi i knjige. Ja ovde nisam uspela da nastavim tu neku svoju strast i nešto što najviše volim da radim, a što sam inače i radila 10 godina nakon škole. I tu sam lutala od posla do posla, na neke različite načine se snalazila, ali sam uvek imala želju za tim izražavanjem. I prosto se desilo da kako nisam znala na koji način da iznesem tu neku svoju kreativnost, sam morala da naučim još jedan zanat, a volim da učim zanate. I išla sam na kurs šivenja u Novi Sad. Žena koja me učila inače da šijem je jedno vreme bila i profesorka na katedri za kostimografiju i onda ona, pored toga što nas je učila najosnovnije stvari oko šivenja, prepoznavala neke naše žice. Svako od nas ima neku specifičnost. Nije svako za menjanje cipzara i skraćivanje rukava. I ona je kod mene prepoznala da ja imam to oko za teksturu, za uklapanje detalja i njoj je prva ideja bila možda da ja radim samo patchwork posteljinu, jer se tu ostvaruje i ta geometrija i uklapanje detalja i tekstura i ti tu pratiš pravac niti, sve ono što sam ja i u srednjoj školi učila zbog štampanja. Tako da je prvi proizvod s kojim sam se ja počela baviti kad sam naučila da šijem su bile patchwork posteljine, baš eto, tu su se uklapali materijali, dezeni, dizajn i to, a posle se to prebacilo na garderobu, da ja garderobu pravim uklapajući nekoliko materijala i tekstura i posle sam u to uvela i oslikavanje, da mi je to jedan način uklapanja. Tako da, bukvalno nekad od predmeta koje pravim samo i sebi ličim na vojvođanske oranice, onako, da bude i zelenog i žutog i brauni, da bude više izražavanja na jednom istom komadu. Kako su izgledali ti, da kažemo, prvi početci? Ko ti je negde najviše pomagao? Čija ti je podrška najviše značila? Selo ko selo je prema meni baš onako bilo, prvo da kažem, u startu korektno, jer nisu imali tu averziju prema početniku. U selu postoji nekoliko krojačica koje rade već decenijama i svaka od njih, koliko sam ja upoznata s njihovim radom, em su mi izašle u susret i dopunjavale neko moje znanje, em su same po sebi jako dobre krojačice. I onda se sad s neba desi neka Dragana Soro koja je počela da šije posteljinu iz ne znam kakvih komadića. I ti tu doživiš podršku ljudi i često penzionera baka koje su svojim unučadima htele da kupuju unikatnu posteljinu, a usto im je bila i priuštiva sa penzijama tolikima kolike su. Tako da je od tog starta neko imao poverenje da ću ja njegovom unučetu napraviti nešto i dovoljno dobro i originalno i kreativno. I odatle je krenulo od tog nekog poverenja, nekoga ko nema možda finansijski za ne znam kakav ogroman poklon, a s druge strane to je njemu emotivno onako možda i više nego što je planirao da da. Tako da su to je sami početak i to je meni najlepši deo i priče, to poverenje koje sam dobila ovde. Da, već smo i u najavi spomenuli da ti stvaraš unikatne modele, pa evo možda malo više da ispričaš kako i na koji način teče taj proces stvaranja, kako dobiješ ideju i inspiraciju za neki model. Ja sam po vozačkom pitanju šetač. Znači, ne vozim. Osim bicikla ne vozim ništa. I znam da neću biti dobar vozač i ne radim stvari u kojima nisam dobra. I desi se da zacrtam sebi da danas moram da šetam i satima. Pustim muziku koja mene inspiriše, a po onome što radim ima i onih koji su prepoznali kakva muzika tu bude u pitanju, od Peppersa, Metallike, Ozzy Osborna, Grete Van Fleet, a nekad bude i klasika. I posmatram čitav svet oko sebe. Uklapam i ljude, i fasade, i prirodu, i negde možda čak i nešto što nije dobro što vidiš na ulici, ali prosto hvatam svaki detalj koji je oko nas, na svih 360 stepeni, sve oko sebe hoću da doživim i nekad onda to prenesem na materijal. Da li nešto moram da oslikam, da li negde da uklapam materijale, ali nekad na nekoj haljini sam možda oslikala neku kuću, a ti nemaš predstavu da je to ta kuća. Negde sve što mi je oko uhvatilo neke ljude, neku emociju, neku reakciju, neko čudo prirode ili građevine, ja prebacujem posle na tekstilu. Koliko negde model poistovećuješ sa osobom koja ga je poručila? Što se tiče tih unikatnih modela, redko se dešava poručbina. Tu uglavnom ja napravim proizvod, ja u njega i udenem priču i često je ljudi prepoznaju. Nekad imam neki model osobe u glavi kojoj bi to pravila. Naprimjer, prijateljici jednoj koja je sićušna, plava, onako baš je nežna, takav tip žene mi je bio u glavi kada sam pravila jednu suknju. Ja sam napravila suknju, uslikala sam se, muž je ušao i rekao, ja bože, kako ova suknja liči na Lidiju. I u roku od 5 minuta ona je meni poslala poruku, zašto je ovo suknja, vidim da je ona moja. Zamislim u glavi kakav tip žene bi mogao nešto da nosi, ja na tome napišem i priču o toj ženi. Bilo je u par situacija da me žene sa nekim svojim specifičnim životnim pričama s kojima me upoznaju, da me kontaktiraju. I nije tu namerno, već ti pustiš sebe u tu neku priču, mozak i ruke. Ja se onako isključim pa pustim njih dvoje da funkcionišu i kad napravim gotov proizvod, u jednom slučaju je baš to bila haljina. Kada sam okrenula haljinu, onda sam shvatila da sam ja napisala priču te žene i njene dece. Tek tad sam pohvatala detalje koji su izašli, a ja sam samo ćutala i radila. Pustila sam da to iz mene izađe kako je vidim. I kada joj je stigla haljina, ona je baš žena rekla da je uhvatila detalje neke. U tim nekim flekicama, u tim bojama, u tim nekim teksturama. Prosto je videla gde sam se izrazila u priči koja se tiče konkretno nje i koja je baš specifična. I koje su to najčešće žene sa kojima ti sarađuješ? Odnosno, kakve ti to ženske karaktere oslikavaš na svojim modelima? Pa nema tu sad neke... Mislim, ne može to biti nešto konkretno. Ja uopšte o ženi ko ženi volim da pričam prvo kao o čoveku, znači već kao o rasi, o vrsti. Znači, žena je isti čovek kao i muškarac i kao bilo ko drugi, nego evo sad sam konkretno ja žensko, pa je kao žena preduzetnica tu ta neka specifičnost. Ali različita je publika, ali za ove 3 godine se jeste promenila publika. Znači, od one bake koja je kupila postelju, ja sam došla od druge publike, ali tu je bila ta situacija da sam otvorila lokalnu Spensu. Preko puta Spensa je sud, državna televizija, jače su firme, totalno drugačija masa ljudi i finansijski intelektualno od mase ljudi u manjim sredinama. I tu ti počinje da se menja onda publika ili klijentela ili kako god da nazovem žene s kojima sarađujem. I onda su tu one došle od toga da bi možda žena koja se bavi politikom volela da obuče nešto ekstravagantno i da uđe u skupštinu u tome. Ili neka profesorka ili doktorka ili ne znam. Tako da sam ja tu došla do ljudi koji uopšte na primjer ne koriste internet. To mi je tek bilo interesantno, da oni onda ništa o meni ne znaju i da je tu taj najveći plus i meni najveći benefit bio što oni meni prilaze bez ikakvih predrasuda. Jer danas, čime god počinješ da se baviš, češći slučaj žensko, ali čime god počinješ da se baviš, tebi ljudi prilaze sa tim, ma znam ja šta si ti radio pre ovoga. Ili znam ja kakav si ti bio kad si bio dete. Stalno pričamo o toj prošlosti, a nikako da se usredsredimo na to sad. Ti uopšte ne znaš što će da bude sutra. I šta god ti da radiš, ma daj ona u zabavištu nije znala ni dugme da zašije, sad ona meni nešto, znaš. Nije bilo toga, jer me niko uopšte ne poznaje od njih. Ne zna ni šta sam na društvenim mrežama radila, ništa. Ušli su u lokal i upoznala ono što stvarno jesam u ovom momentu. I onda su počeli da prepoznaju svoje priče. Pa izvade nešto, šta sad ovde piše? Pa onda ja njima ispričam šta me to navelo na to. Tako da sam u tom momentu došla do ne samo materijalno, već i intelektualno i duhovno totalno drugačije publike koju sam imala na društvenim mrežama i u maloj sredini. Tako da bih ja vrlo lako mogla da kažem da sam sad možda i pokrila u svim tim poljima, meni se bar čini, svaku ženu. Pored divnih boja koje preovlađuju na tvojim modelima, dakle, svaki model i nosi neku priču sa sobom, odnosno ima neki sadržaj. Koliko se i u kojoj meri tvoji, da kažem, klijenti, odnosno žene koje uzimaju tvoje modele, više vezuju upravo za te priče ili negde gledaju ipak taj vizualni moment? Ja inače kada kupujem, ne mogu reći da sam sebična, ali razmišljam da kad nešto kupim, ne kupim da stoji bez veze. Tako da prvo kad sam krenula da dizajniram, mislim imam i tih redizajniranih, ali ono što konkretno ja dizajniram tako da ti možeš da nosiš to mnogo puta i samo kao taj model i da ga kombinuješ sa drugim komadima garderobe i da smršaš i da se ugojiš i da zatrudniš i da to sutra neko nasledi. Tako da je, mislim, da je otprilike 3 faktora na koje utiču to zašto neko odluče ta priča, ta unikatnost i to što možeš da iskoristiš maksimalno. Tako da nešto od ta 3 uvek neko izabere, a neko i sva 3. Dolazimo do onog momenta kada ti zvanično otvaraš svoj atelje, Atelje Vinsent. Dakle, sama ta odluka da se osamostališ, da negde se, da tako kažemo, ekonomski osnažiš kao žena, šta je to presudilo i šta je to uticalo da kreneš tim putem? Pa, nakon što sam videla da neću moći do veka biti štampar, a to mi je bilo malteni neko nasledstvo od mame, tražila sam se šta ću da počnem da radim. I mi smo jedne godine otišli za Beč, taj kraći kao odlazak, bez spavanja sa kumovima busom i kuma ja uspevamo da se izgubimo u Pandorfest, tako zove tržni centar. Tražili smo da li već se išli i negde smo se izgubili da smo ušli kroz neki prolaz koji je njima u službi tržnog centra, nije prodajnog tipa i nas da shvatimo da smo uletele u hodnik u kom je čitavom dužinom zastaklen ogromni krojački salon koji radi za sve te dole firmirane butike Armani i Kevin Kline i koje već. Sve je pod crtu, sve je izuzetno definisano u redovima kad, go, gde, znači sve onako baš bečki i svi koji rade tu izgledaju kao manekeni, znači sve žene su suknji, košulji, metar visok, znači sve savršena vojska. Ja sam se ukopala, ja sam rekla, Miro, ja ovo hoću da radim, ja hoću ovo. I ona meni kaže, ti uopšte ne znaš da šiješ. Ja sam kao, okej, da bih ja napravila to, ja moram da naučim još jedan zanat, pored 3 zanata koja znam. Tako da tad kad smo i došli kući, to je bio januar, ja sam odlučila da što pre nađem nekoga kod koga ću krenuti na taj kurs šivenja. A usput sam napravila prostor od 1000 cigala u kojem mogu to da ostvarim. Tako da sam već u aprilu krenula na kurs za Novi Sad. 3 puta nedeljno sam odlazila, trajalo je 3 meseca. Odatle je krenulo to nešto što znam da hoću da učim, da bih svoje otvorila, ne da radim za drugog. I ti se u tim nekim upoznavanjima i sebe i drugih ljudi kroz neki novi zanat formiraš i kao preduzetnik, a u mom slučaju više kao individualac, jer nisam timski igrač, više sam individualac. Onda tu i sebe iz svakog ugla negde podržavam i ojačavam to što već imam, a negde pronalazim neke svoje karakteristike za koje nisam znala da ih imam ili sam mislila da možda nisu dovoljno bitne uopšte za svakodnevni život. Zašto naziv Atelje Vinsent? Prvenstveno zato što mi je omiljeni slikar. Ima i u knjizi priča o filmu S ljubavlju Vinsent koji sam gledala sa mužem i sa prijateljem i to je definitivno film koji je na mene ostavio najjači utisak zbog samog i tog stvaralačkog dela do toga da koliko su deca u osnovnoj školi upoznata u likovnoj kulturi sa svim slikarima. Drugo, i u toj priči isto postoji taj detalj. Ja sam stalno mami voljela da crtam nešto i da je ostavljam. Nekad baš da je poklonim, nekad da je krijem po torbi. I slučajno nagrada koju sam dobila tada kada je bilo dalo oko 8. marta ili tako nešto u časopisu Neven koji isto štampa dnevnik. Mama je odnela crtež vaze suncokreta koji sam ja nacrtala. To je bilo nešto pred kraj. Oni su to uvrstili u taj konkurs i ja sam tada i pobedila sa tom vazom suncokreta. I kada je prosto i ona shvatila koliko meni Van Gogh nekako najbliži i svojim načinom slikanja, onda smo u tom vremenu bez interneta skupljali te neke informacije da me što više upozna sa njegovim delom. On je živeo 37 godina, a ja sam u 37. odlučila da je vreme da počnem konačno da živim, a ne da preživljavam i da obitavam. Tako da postoje te neke crtice između nas dvoje i ja stalno spominjem tog ovna u nama dvoma, jedan od najznamenitijih ovnova i kad je pomenio upravo on. Pomenula si sada reč preživljavam, pa evo došli smo i do tog ekonomskog momenta da nam kažeš koliko je zapravo isplativ ovaj posao. Znam da to tebi nije svakako motiv, ali s obzirom da pričamo o ženama i o ekonomskom osnaživanju žena, pa evo možda i taj deo priče da podeliš sa našim gledalcima. Prvo je nezgodno vreme u kom sam počela. Znači, tu stvarno ne postoji konkretna definicija koju bi neko sutra mogao da uvede kao primer ili dokaz kako se radi ili uopšte kako ne treba se radi. Zato ja imam dobru knjigovođu. I to je ono kada me bilo ko pita da li bi trebao da se osmeli da krene da radi samostalno, prvo mu kažem da porazgovara sa nekim dobrim knjigovođom. Ako me to pitaju žene iz naše opštine, uvek sam ih prosledila svom knjigovođi i nijedna nije pogrešila, ili je shvatila da ona jeste za osamostaljivanje, ili je shvatila da to ipak nije za nju i da je bolje da radi za nekoga. Ja u ovom slučaju imam neko ko mi je prvenstveno prijatelj i ko jako dobro razume moj karakter, tako da je svestan toga da mora da neke stvari on mene ili podsjeća, ili da se on čak bavi njima, da bi taj moj karakter i ta kreativnost izašla na površinu. I onda ima stvari u kojima on kaže, Dragana, ovo nemoj da radiš, ovo ti se ne isplati, ovo ne treba, a u nekim stvarima koje je ovo sam skontao. Prosto on nekad ima neki uvid šta mi dobro ide i šta ne ide. Na kraju krajeva i on je, da kažem, opet neko koja je jedna vrsta publike. Tako da, ako znate dobro da radite zanat neki i željni ste i da napravite sve, a zanat je meni magija baš zbog toga što se nikad s njim nestaje, kao i neka specijalizacija, stalno nešto da odeš i publika se menja i vreme i moda i sve. Onda bi bio red ako vam taj posao ide iole dobro u samom startu, da angažujete nekoga ko će znati onaj drugi deo posla. Ne možete sve da znate i ne možete da štedite na takvim stvarima, pa kažete neću ja knjigovođu, ja ću sam nešto da vodim, zato što će se sutra desiti, vam bude jako žao što ste ili napravili takvu grešku ili pokušali da radite sami, a da uopšte niste adekvatni za to. Kako što se tiče papirološki, tako uopšte i samog posla. Ja se stalno okrećem na to, imam dobro knjigovođu koji mi uvek daje dobre savete, obaveštava me kad su kakvi konkursi, kad se pišu projekti, kad država, opština, pokrajina daje subvencije. Tako da je jako bitan faktor, ako nešto ne znaš da radiš, da angažuješ osobu koja to dobro radi. Da ne bi došlo posle do toga da zažališ što si uopšte poželeo da ostvariš neki svoj cilj ili želju. Čije ti je mišljenje veoma važno u tvom poslu? Jedino mišljenje čijeg mi je stalo je moje. Sve što sam uradila, stanem, pogledam iz daljine i kažem da li bih ja dala deo svoje plate za ovo. Jer ja sam radila za druge, skoro 20 godina, i radila sam i u 3 smene i po 2 posla i vrlo sam upoznata sa tim kako se zarađuje dinar. Ovih 20 godina koliko sam ja već radno sposobna. Šta god sam uradila, stanem iz daljine i pogledam da li bih ja krvavo zarađeni dinar dala za ovo. E, to mi je prvi kriterijum o proizvodu. To je možda taj neki ekonomski deo, da kažem, o kom razmišljam. U 90% slučajeva žene mi vrate informaciju o tome kako su doživele uživo proizvod, pošto uglavnom sad preko interneta prodajem najčešće. I isti procenat njih kažu da treba da promenim kameru jer sve stvari uživo deluju bolje. A meni je to možda čak neka vrsta ih pohvale jer ne koristim nikakve filtere, ne ulepšavam sliku, nemam skupu opremu s kojom ću ja sad da napravim taj proizvod da on tebe mami, već mi je više na to da ja maksimalno pružim sve od sebe na kvalitet, da to faktički ne može nikako da se uništi, da sam jako dobro priču utonela, da ti garantujem da si ti jedina koja to nosiš. E sad što ćeš ti pored toga da se oduševiš kad ti stigne lepo spakovan poklon, uz to si dobila knjigu, fiskalni račun i proizvod koji te oduševio, e to je onda meni stvarno 100 od 100 bodova da sam dobro uradila posao. I na more čarape, proveren italijanski kvalitet i stil. Evo, čuli smo da ti ipak tvoje mišljenje najviše znači, ali verujem da ti znači mišljenje nekih ljudi koji su odlučili i da te nagrade. Znamo da si dobila i mnoga značajna priznanja, pa evo, ukratko nešto o tome da nam kažeš. Poslednje, baš da kažem, priznanje je konkurs koji je raspisala Pošta Srbije sa Ministarstvom za rodnu ravnopravnost, ako se ne varam. I to je konkurs, nisam bila sad nešto ni upućena da postoji, nego je u pošti u Mladenovu, pošto često šaljem pakete, bio veliki poster sa ženom koja drži fasciklu i nešto je tipa pisalo da li vidiš svoju reklamu ovdje ili tako nešto. Simbolično da je konkurs trajao baš od 8. marta do 8. aprila i vidjela sam kao nije loša ideja da se reklamiram u velikoj ustanovi kao što je pošta, ali sam u svoj toj svojoj nekoj frci i time da ja svakog dana imam po 10-ak ideja, zaboravila da napišem projekat. I 7. aprila mi prijateljica sa Facebooka pošalje poruku, sam mi reci da nisi napisala projekat. I ja sednem i napišem projekat koji je imao nešto kao maltene 4 dela, baš to i ekonomski deo i čime se baviš i da predstaviš to. I posljednji deo je bio da li si do sad dobio neke nagrade ili si se bavio humanitarnim radom i da o tome pišeš. Ja sam, pošto nisam do tada dobila neke nagrade, pošto sam dobila subvencije ili nisam smatrala nagradom, i napisala sam to o toj nekoj humanitarnoj angažovanosti koja je najizraženija od 2014. kako su počele poplave. Negde sam sa mužem nešto radila, negde uopšteno sa ljudima s kojima se uklopim i imamo iste ideje i te neke društvene osvešćenosti. I to je bio deo projekta koji sam ja ispisala i posle nekih manje od 20 dana me jave da sam dobila nagradu. Ja sam kao bila okej i kao prijem nagrade je u Palati Srbije i ja sam opet kao okej. Znaš, kao mislila sam da će mi neko poslati na kućnu adresu, ne znam nešto i kao to je to. I ja sam za tu priliku sašila sebi 2 haljine. Bili su jako dobre kombinacije, čak su na fejsu žene glasale kao za kojim bih trebalo da odem, koja je od njih 2, druga je prodata za Len koja je otišla. I one su kao nadglasale te haljine, ja sam tamo otišla prvo, kad sam došla, shvatila sam ozbiljnost, prvo što je to Palata Srbije i čim prilaziš shvataš ozbiljnost čitave ceremonije. Tu je vodi DSRTS-a koji vodi dnevnik. To su ministri, to su ljudi koje uopšte ne poznajem i shvataš koliko je to sve ogromno i kako to funkcioniše i u sekundi i u milimetru. I onda sam čekala da mi kaže da sam greškom tu, da sam pogrešila, jer shvatam da se nalazim u grupi žena koje su, bar po meni, u tom nekom preduzetničkom svetu daleko ostvarenije i veće i poznatije i kao, mislim, Dragana iz Mladenova u 26 kvadrata radi, a tamo je neko ko radi na nivou Srbije ili čak i sveta. I ja sam čekala da oni meni priđu i da kažu, izvinite, pogrešili smo. I niko mi nije prišao, nego su mi prilazile te žene koje su po tom nekom mom standardu daleko uspešnije od mene. Prvo su mi prilazili da mi pitaju za haljinu, kakva je uopšte i kako to izgleda, pa onda kad se ja njima počela da pokazujem na društvenim mrežama šta radim i to, onda su one mene pitale. Ja sam u momentu shvatila da u stvari ja nemam izgleda dovoljno realnu sliku o tome šta radim i kako radim. Prvenstveno zbog toga što radim u manjoj sredini i drugo zato što nešto nisam takav tip da preuveličam stvari. Ja sam prosto srećna što radim posao koji volim, u svojoj kući, mogu da se izrazim i mogu od toga da živim. Plaćam sebi doprinose, sve je okej, što bi rekli, sve je belo, sve je legalno. Imam registrovanu firmu, ja sam u tom momentu shvatila da ovo izgleda mnogo veće i ozbiljnije nego što ja to doživljam. I možda od tog nekog kraja aprila, početka maja, ja shvatam da ja jesam preduzetnik, a ne kreativac i majstor i neko ko ima sreću da je to ispolji to što misli i što zamišlja. Čuli smo da u tvojoj radionici nastaju zaista posebni unikatni modeli, ali na koje si ti negde ovako lično nekako najponosniji i koji možda imaju i najzanimljiviju priču? Ono na šta sam ubedljivo najponosnija i šta ima najviše slojeva i crtica, o kojima bih ja možda mogla da napišem jednog dana i priču, a postoje samo 3 komada, su vojne košulje, muške, koje sam ja pretvorila u ženske. Stvar je u tome da su ovo, čak na njima i visi etiketa, vojne košulje iz 1986. godine, neraspakovane sam ih dobila, od žene čiji je otac svirao u vojnom orkestru za Tita, vrlo često i ovde u Karađorđevu. Dobila sam košulje, 4 komada, jedna sam naravno morala zadržim sebi. Samo je stvar u tome da je malo veća veličina, pa ili za one koji vole extra large modele ili za one kojima veličina odgovara. Pravine su u Osijeku, u državi koja više ne postoji, materijalom kakav se više ne radi. Oprane su, dezinfikovane, isprobane tehnički nekoliko puta da su prosto neuništive. Svaka je rađena sa detaljima Fridinim. Svaka ima na sebi čipku, da li napred ili ovde na rukavima. I svaka od njih u stvari govori o tome da je vodeća vojska ovog društva žena. Jer mnogo više žena u autobusima ćete sresti nego muškaraca. Mnogo više žena ćete sresti da radi u zdravstvenim ustanovama nego muškaraca. Mnogo više bolesnih žena ćete sresti na onkološkim odeljenjima u Kamenici nego muškaraca. I mnogo više žena ćete sresti na roditeljskim sastancima nego muškaraca. Koliko god mi pričali o patrijarhatu i o tome da je muškarac glava porodice, vi bez ovog vrata ne možete. Tako da je ove 3 košulje koje imam, i one su sad i apsolutno nikad više, su posvećene cijeloj vojsci koja vodi ovo društvo. Ti si odlučila da svoje neka životna razmišljanja i životne priče preneseš na papir, odnosno da ih objaviš u jednu knjigu Uskršnjim utorkom. Kako je došlo do toga? Tekstove sam počela da pišem da bih se izdvojila iz mase, to mi jeste bila baš namera. Jer shvatila sam da je rečnik na društvenim mrežama što se tiče reklamiranja proizvoda bio u tom momentu sveden na unikat, organski, ručni rad i ne znam. Znači, postojalo možda tih nekih 10 pojmova koji su svima definisali proizvod. Da li je to sir, da li je to bunda. Svi su imali isti rečnik. I onda sam, u tom momentu sam najviše radila kecelje, odlučila da napišem priču o našim bakama ili strinama ili tetkama ili ne znam. I onda te prosto navedeti kada napraviš neku kecelju, navedete da napišeš neku priču iz detinjstva ili nešto zbog čega bi ti rekao da su heroina i žene koje po cijel dan nose kecelje. Onda sam jednog dana napravila torbe koje su imale pozadine u 4 boje, crvenoj, plavoj, žutoj i crnoj. I tad sam pitala publiku da li znate šta znači oznaka CMYK na svakom štampanom pakovanju. Pa sam je objasnila da su CMYK 4 osnovne boje za štampanje, da od njih opet s druge strane dobijaš preko 65.000 različitih nijansi. A opet sve one kad se skupe prelaze u crno, znači da ne shvatamo tu negativnost u životu i crnilo kao kraj, već da su se u jednom momentu sve boje skupile. I tu sam krenula možda malo i da filozofiram. Tu su ljudi prepoznali tako što nikad sa mnom priča nije na prvu ruku, nije priča o proizvodu, već možda priča i o meni ili o nekom drugom. I tu ja prosto ulazim u taj ritam, od uvek sam voljela da pišem, da jednako i stvaram proizvod i već smišljam priču o njemu ili prethodno u glavi imam priču, pa ajde da vidim kako bi ta priča izašla i na tekstilu. Tako da to jeste bio početak knjige. A posle je došlo do toga da mada ne volim da, ne da ne volim, ne pratim svakodnevna dešavanja, uopšte ne gledam i ne slušam vijesti, ne prija mi. Počela sam da pišem o nekim temama koje me žuljaju. I kako smo mužija iz grada došli na selo, ti se tu malo bolje upoznaješ i sa našim mentalitetom. Kad živiš u gradu, često se desi 10 godina, uopšte ne znaš ko ti prvi komšija u zgradi ili iz grada pored tebe ili... A kada si u manjim sredinama, maltene komši iz naše krvnu grupu, kad mu dolaze deca, da li je platio račune, kad mu dolazi poštar. Dosta se upoznaješ sa srpskim mentalitetom konkretno. I onda ili osvešćavaš ili priznaješ neke stvari da jesu ili nisu takve kakve su. ja tu počinjem da pišem. Prvenstveno zbog toga što sam imala potrebu sebi da pomognem, da to nekako izrazim. A drugo, zato što znam da ne samo u manjim, već i u velikim sredinama postoje u ovom slučaju žene koje se suočavaju ili sa nekim predrasudama ili sa nekim problemima koje sam ja imala. I nekako mi je bilo sasvim normalno da im pomognem i mislila sam da im možda lakše ja mogu pomoći da svoj problem reše ili prihvate, nego čak i neko iz najbliže okoline ko nema takav problem. Jer ako vi ste možda jedini par u svojoj sredini koji nema decu ili koji nema stalan posao ili koji vodi brigu o starijoj osobi ili je doživeo to da je mladog roditelja sahranio, može vas da sluša kogod hoće, ali onaj ko to nije stvarno preživeo, on zaista ne razume o čemu se stvarno radi. Znate, kad je jedna osoba u kući bolesna, cijela kuća je bolesna. I to mnogo košta. I novca, i živaca, i veze u toj porodici. Meni je čak jedan prijatelj rekao da poznaje parove koji kada su doživjeli neki ogroman gubitak, čak i onaj najgori, više nisu mogli da ostanu zajedno zato što više nisu mogli jedno drugo da podsjećaju na to šta su doživjeli. Znate. I onda se njih dvoje i razvedu, a to su ljudi koji su se enormno voleli. Ali taj gubitak ih svakog jutra 24 sata podsjeća na to šta se njima dvoma samo desilo. I to je moment kada se ljudi razdvajaju. A možda bi ta strašna priča trebala da bude najveća veza između njih. Ono što je još možda interesantno i što treba spomenuti kada govorimo o tvojoj knjizi jeste da je ona nastala za vrlo kratko vreme. Jedan ovana ne može ništa da radi dugo. Nama je pažnja minut i po maksimalno, ona leptirska pažnja. Tekstove, kažem, sam skupljala, neke nisam objavljivala na društvenim mrežama zato što su mi bili suviše lični. I na jednom festivalu u Bačkoj Palanci, konkretno je bio Đinđuveraj, sam prvi put dobila priliku i da izađem baš na ulicu i da pored nakita koji se tamo predstavlja, sam predstavila svoje proizvode. Ja nisam prodavala, već je prosto publika trebala da me upozna i ja da se upoznam sa ženama koje sam prethodno znala, možda samo preko društvenih mreža. Na kraju se taj dan završio tako što sam ja bila sva mokra od tuđih suza jer su mi prilazile žene i rekli, jao, kad si napisala tu i tu priču, u dušu sam isplakala. Jao, tu tvoju priču sam pročitala ćerki, tinejdžerki koja sad ne shvata to tako i tako i ne znam. Bar 7, 8, možda i 10, ne znam, žena mi je u tom danu prišlo ne toliko da se zainteresuje za proizvode koje pravim, koliko za priče koje sam pisala i da kažu da im je to pomoglo ili da sebi oproste, ili da sebe razumeju, ili da svom detetu neke stvari bolje predoče. I organizatorka mi je prišla i rekla, kada budeš htjela da napišeš knjigu, ja ću kao da ti vodim promociju. Reakcija ljudi koji se desili u tom danu na par sati, mene već u kolima, ja sam rekla, muže, ja moram da izdam knjigu, kao to neće biti ništa predebelo, ali prosto moram da to uradim, jer ako sam ja na tako malom prostoru, među tako malo ljudi, u tako maloj sredini doživjela tolike reakcije, mislim, stvarno meni je grehota da to ostane tek tako. I to je bio jun, ja sam u julu već bila u štampariji i sve smo rešili. Prosto, kada me uhvati želja, ne razmišljam. Kažem, jedino mi moje mišljenje je bitno. Znala sam šta hoću, znala sam da neću da zaradim na toj knjizi ništa, znala sam da će sva prodaja od nje da ide u humanitarne svrhe, u ovom slučaju kod nas je najviše Lenki, jer i kada se baviš humanitarnim, mislim baviš, kada si humanitarac, nemoguće da pokriješ sve. Tako da u ovom slučaju sam najaktivnija što se tiče Lenke i to je stalno tako. Ali kad god su me kontaktirali za bilo koga drugog, da li su bili neki humanitarni bazari uživo ili na društvenim mrežama, uvek sam izlazila u susret i uvek ću dok god postoji knjiga. Tako da je s te strane i meni par ljudi, to sve piše nazad na koricama, iz Bačke Palanke izašlo u susret i pomoglo oko čitavog tog projekta finansijski, a i sama opština je prepoznala to kao, kako oni kažu, vrlo korisno štivo i za mlađe i za žene i uopšte i što se tiče humanitarnog dela. Tako da veći deo je i finansijski, to je napisala sam projekat koji je opština prepoznala i sve je ispalo tako da je otišlo na tu ideju koju sam ja i namenila, čitave čitavu knjigu, čitav tiraž i sve priče koje se tu nalaze. Šta je ono što tebe svakodnevno pokreće, inspiriše, što ti pomaže da negde stabilno stojiš na svojim nogama svakog dana i da veruješ u ono što radiš? Inspiracija je baš svuda oko nas. Znači, to ne bih mogla da kažem sad ja moram da, ne znam, svakog dana idem u šetnju, ima iz 10-14 dana da uopšte ne izađem iz kuće. Ili da moram da gledam film. Apsolutno u svemu oko sebe ja pokušam da izvučem nešto. Nekad je dovoljno da odgledaš neki dobar film, ja više volim da gledam stare filmove, pa da se tu hvatam nekih modela što se tiče oblačenja. Nekad je dovoljno da zalutaš u nekoj masi i da upoznaš ljude preko koji ćeš sebe bolje da spoznaš i da neke svoje nove horizonte proširuješ. Nekad je dovoljno da porazgovaraš sa monahom na ostrugu, o tome sam pisala, pa da oslikaš jedan mantil i da ga tako i nazoveš Otac Zosim, jer je to čovek kom kada ti ispričaš svoje najveće demone i pitaš ga zašto je to tako, on kaže pa sve je tako zato što je tako. I to je u stvari sva filozofija. I toga se hvataš onda svaki dan. Nekad prosto je dovoljno da u danu se oduševim jednom bulkom i da mi ta bulka bude light motiv za sve što danas radim. A nekad je prosto ta erupcija emocija preko kojih onda oslikavam mantile, lutku, suknje, bilo šta, a nekad je i muzika dovoljna. Mislim, ja apsolutno u svakom danu nađem neku inspiraciju. Samo zavisi šta mi je tog dana leglo. Evo možda za kraj da pošaljemo poruku svim ženama zašto je dobro biti svoj i imati hrabrosti ići tim putem kojim si ti krenula. Koga možda na tom putu najviše treba da slušaju? Čovjek što više stari, to više liči na dete. I vrlo često nam se dešava da osobe u 80-im godinama tako slatko podsjećaju na decu. I onda vi shvatite da to dete u vama apsolutno nikad nije prestalo da živi. Onog momenta kada počnete sebe da gledate kao svoje sopstveno dete, imali svoju decu ili ne, ali kad počnete da se ponašate prema sebi kao prema svom detetu, prvo ćete se šokirati koliko nemate poverenja u svoje dete. To jest u sebe. Drugo ćete se šokirati koliko ne vodite računa o tom svom detetu. I emotivno, i zdravstveno, i svakako. Treće ćete se šokirati koliko ne verujete da to dete nešto može. I može da vam se desi kao ja da dušu isplačete što ste prema tom svom prvom detetu bili toliko surovi. Onog momenta kada to svoje dete pustite ne napolje, već na polje, na čitav ovaj svet, pustite ga da se igra i da izađe na polje, shvatit ćete koliko je to dete tog dana kad je prohodilo već tačno znalo šta hoće da radi. Jer ja kad počnem da premotam film unazad, kad sam uspela da budem mirna, jer sam totalno bila nemirno dete, najviše što sam voljela da radim je da sedim i oslikam žene i na njima pravim asimetričnu garderobu. To moja mama govorila, ove žene ti izgledaju kao da su došli iz neke budućnosti. Da sam ja možda već tad radila posao koji sad radim. Nemojte svoje dete zapostavljati. Prvo ovde, onda ono i koje, daj Bože, imate. Jer ako prema tom detetu vi napravite grešku, džabu posle sve radite. Dragana, hvala ti puno na ovoj inspirativnoj priči koju si podelila sa našim gledaocima u emisiji Žene preduzetnice. Mi ti želimo puno uspeha i puno novih ideja i puno nekih magičnih trenutaka koje ćeš, verujem, podeliti sa tvojim mušterijama, sa ljudima koji te vole i podržavaju. Hvala vam.